Япшӏыкӏущэнэрэшъхь. Хьакӏэ-къокӏэжъитӏур. Хыӏушъом сыӏутэу хьэкӏэ-къокӏэжъ горэ хым къыхэкӏэу слъэгъугъэ, шъхьибл пытыгъ, бжъэкъуипшӏи тетыгъ. Ыбжъакъохэми танджипшӏ ателъыгъ. Ышъхьэхэми Тхьэм зэрехъонхэрэ цӏэхэр ателъыгъэх. Хьэкӏэ-къокӏэжъэу слъэгъугъэр хьашыумышэм фэдагъ, ау ылъакъохэр мышъэ лъакъохэм афэдагъэх, ыжи аслъаным ыжэ фэдагъ. Блэгъожъым ежь илъэкӏыныгъэ, итӏысыпӏэ, итетыгъошхо хьэкӏэ-къокӏэжъым ритыгъэх. Хьэкӏэ-къокӏэжъым ышъхьэхэм язым ежьыр зыгъэлӏэн уӏагъэм фэдэу иӏагъ, ау а уӏагъэр хъужьыгъагъэ. Чӏылъэм тет цӏыф пстэуми а хьэкӏэ-къокӏэжъыр агъэшӏагъоу лъыкӏощтыгъэх. Цӏыфхэм блэгъожъыр агъэлъэпӏагъ, ащ хьэкӏэ-къокӏэжъым тетыгъо зэрэритыгъэм пае. Хьэкӏэ-къокӏэжъыри агъэлъапӏэзэ аӏуагъ, Хьэкӏэ-къокӏэжъым хэта фэдэр, хэта езэон зылъэкӏыщтыр? Хьэкӏэ-къокӏэжъым гущыӏэ пагэхэр къыӏонхэуи, Тхьэм ехъонынэуи фит хъугъэ, мэзэ тӏокӏитӏурэ тӏурэ тетыгъо иӏэнэуи фит хъугъэ. Тхьэми, Тхьэм ыцӏи, чӏыпӏэу Тхьэр зыдэщыӏэми, уашъом щыӏэ пстэуми яхъонынэу ыжэ зэӏуихыгъ. Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэми язэонэу ыкӏи атекӏонэу фит хъугъэ. Унэгъо лъэпкъ пстэуми, хэгъэгу пстэуми, бзэ пстэуми, лъэпкъ пстэуми тетыгъо афыриӏэнэу фит хъугъэ. Тхьэм дунаир къызигъэхъугъэм щегъэжьагъэу цӏыфхэу зыцӏэхэр шӏуабзыгъэ Шъынэм итхылъ итхэу мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ зыгъотыщт пстэуми анэмыкӏэу дунаим тет цӏыф пстэуми хьэкӏэ-къокӏэжъыр агъэлъэпӏэщт. Тхьакӏумэ зиӏэм зэхерэх, цӏыфхэр хьапсым чӏэзыдзэрэр хьапсыми чӏадзэщт, сэшхокӏэ зыукӏырэри сэшхокӏэ аукӏыжьыщт. Арышъ, Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэмэ теубытэныгъэрэ шъыпкъагъэрэ ярэӏ. Етӏанэ нэмыкӏ хьакӏэ-къокӏэжъ горэ чӏы чӏэгъым къычӏэкӏэу слъэгъугъэ. Шъынэм ыбжъакъохэм афэдэу бжъэкъуитӏу тетыгъ, ау блэгъожъым фэдэу къэгущыӏагъ. Мы ятӏонэрэ хьэкӏэ-къокӏэжъым апэрэ хьэкӏэ-къокӏэжъым итетыгъо зэкӏэ иӏэу, ащ ыпашъхьэ ӏоф щишӏагъ, чӏылъэми, чӏылъэм тет цӏыфхэми зэкӏэ апэрэ хьэкӏэ-къокӏэжъэу зиӏуагъэ хъужьыгъагъэр аригъэгъэлъэпӏагъ. Ятӏонэрэ хьэкӏэ-къокӏэжъым нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэри къыгъэлъэгъуагъэх, цӏыфмэ апашъхьэ уашъом къикӏэу машӏо чӏылъэм къыщыригъэхыгъ. Апэрэ хьэкӏэ-къокӏэжъым ыпашъхьэ нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэр къыгъэлъэгъонхэу ятӏонэрэ хьэкӏэ-къокӏэжъыр фит зэрэхъугъэм пае дунаим тет цӏыфхэр дихьыхыгъэх. Апэрэ хьэкӏэ-къокӏэжъэу сэшхо уӏагъэ зытелъэу, ау щытми псэугъэр агъэлъэпӏэным пае ятӏонэрэ хьэкӏэ-къокӏэжъым дунаим тет цӏыфхэм шъо теплъэ фаригъэшӏыгъ. Апэрэ хьэкӏэ-къокӏэжъым ышъо теплъэ псэ хилъхьанэу ятӏонэрэ хьэкӏэ-къокӏэжъыр фит хъугъэ. Арэущтэу а шъо теплъэр къэгущыӏагъ, ежь зыгъэлъэпӏэнэу зымыдэхэрэри аукӏынхэу а шъо теплъэм унашъо ышӏыгъ. Ятӏонэрэ хьэкӏэ-къокӏэжъым цӏыф пстэуми, цӏыкӏуми, иными, байми, тхьамыкӏэми, шъхьафитми, пщылӏми аӏэ джабгъухэм е анатӏэхэм тамыгъэ атыраригъэдзагъ. А тамыгъэр темыдзагъэмэ зыми ыщэнэу ыкӏи къыщэфынэу фитыгъэп. А тамыгъэм хьэкӏэ-къокӏэжъым ыцӏэ е ыцӏэ ипчъагъэ итыгъ. Цӏыфмэ зэхэшӏыкӏыныгъэ ярэӏ, ӏушыныгъэ зиӏэм хьэкӏэ-къокӏэжъым ипчъагъэ ерэлъыт, сыда пӏомэ зы цӏыфым ипчъагъэ джары, а пчъагъэр шъихрэ тӏокӏищрэ хырэ мэхъу. Япшӏыкӏуплӏэнэрэшъхь. Нэбгырэ минишъэрэ тӏокӏитӏурэ плӏырэм орэдэу къаӏорэр. Етӏанэ сызэплъэм, Сион ӏуашъхьэм Шъынэр тетэу слъэгъугъэ. Шъынэм ыцӏэрэ ащ ятэ ыцӏэрэ зынатӏэ тетхагъэхэу нэбгырэ минишъэрэ тӏокӏитӏурэ плӏырэ игъусагъэх. Етӏанэ псышхо къиугъабэмэ амэкъэшхорэ шыблэ гъогъошхом ымэкъэшхорэ афэдэу макъэ горэ уашъом къиӏукӏэу зэхэсхыгъэ. Мэкъэшхоу зэхэсхыгъэр шыкӏэпщынэ еуакӏохэм яорэд макъэ фэдагъ. Тӏысыпӏэ лъапӏэм Псэушъхьиплӏым тхьамэтэ нахьыжъхэм апашъхьэ орэдыкӏэ къыщаӏуагъ. Нэбгырэ минишъэрэ тӏокӏитӏурэ плӏырэм анэмыкӏэу а орэдыр зыми зэригъэшӏэн ылъэкӏыгъэп. Мы дунаим ицӏыфхэм ащыщхэу ахэр ары Шъынэм зышъхьэ къыщэфыжьыгъэхэр. Мыхэр ары бзылъфыгъэхэмкӏэ зызымыгъэушӏоигъэхэр, сыда пӏомэ ахэр къэзымыщагъэ дэмыкӏуагъэхэм афэдэх. Шъынэр тыдэ кӏоми лъэкӏох. Мыхэр ары апэрэхэу Шъынэм цӏыфхэм къахищхи, зышъхьэхэр къыщэфыжьыгъэхэу Тхьэмрэ ежьыррэ апае ыгъэнэфагъэхэр. Ахэмэ ажэ пцӏы зыхэлъ гущыӏэ зи къыдэкӏыгъэп, лажьэ зи яӏэп. Мэлэӏичищым къэбархэу къаӏохэрэр. Ащ нэужым нэмыкӏ мэлэӏич горэ ошъогум щыбыбэу слъэгъугъэ. Дунаим тет цӏыф пстэуми, лъэпкъ пстэуми, унэгъо лъэпкъ пстэуми, бзэ пстэуми, хэгъэгу пстэуми аригъэӏунэу Тхьэм икъэбарышӏоу мыкӏодыжьыщтыр а мэлэӏичым къыхьыгъ, мэкъэшхокӏи къыӏуагъ. Тхьэм шъущыщын, щытхъушхуи фэшъушӏ, сыда пӏомэ Тхьэм цӏыф пстэуми хьыкум затыришӏахьыщт сыхьатыр къэсыгъ, уашъори, чӏыри, хыри, псыхэм япсынэхэри къэзыгъэхъугъэр жъугъэлъапӏэ. А мэлэӏичым нэмыкӏ мэлэӏич кӏэлъыкӏуи къыӏуагъ, Къэлэшхор зэхакъутагъ! Къэлэшхоу Вавилон зэхакъутагъ! А къэлэшхом ихъопсэныгъэ ӏаехэмрэ изинрэ ясэнэпскӏэ лъэпкъ пстэури ыгъэутэшъуагъэх. Ящэнэрэ мэлэӏич горэ а мэлэӏичитӏумэ акӏэлъыкӏуи мэкъэшхокӏэ мырэущтэу къыӏуагъ, Цӏыф горэм хьакӏэ-къокӏэжъымрэ ащ ышъо теплъэмрэ ыгъэлъапӏэхэу, хьакӏэ-къокӏэжъым итамыгъэ ынатӏэ е ыӏэ тедзагъэу щытмэ, ари Тхьэм игубж исэнэпс дыджы ешъощт. А сэнэпсэу псы зыхэмытыр Тхьэм игубж ишъуалъэ хьазырэу ит. Мэлэӏич лъапӏэхэмрэ Шъынэмрэ апашъхьэ машӏомрэ тхъомзашхъомрэ ахэтэу а цӏыфым къинышхо ыщэчыщт. Къинышхо языгъэщэчырэ машӏом иӏугъо егъашӏэм къыпихэу уашъом дэкӏоещт. Цӏыфхэу хьэкӏэ-къокӏэжъри, ащ ышъо теплъи зыгъэлъапӏэхэрэм чэщи мафи гъэпсэфыгъо агъотыщтэп. Ащ фэдэу хэти хьэкӏэ-къокӏэжъым ыцӏэ зэрыт тамыгъэ зытедзагъэм чэщи мафи гъэпсэфыгъо ыгъотыщтэп. Арышъ, Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэу ежьым иунашъохэр зыгъэцакӏэхэу Исуси шъыпкъагъэ фызиӏэхэм теубытэныгъэ ярэӏ. Етӏанэ макъэ горэм мырэущтэу къыӏоу уашъом къиӏукӏэу зэхэсхыгъ: Тхы! Джы щегъэжьагъэу Зиусхьаныр зыгу илъхэу лӏэхэрэр сыхьатмафэ ежьагъэх. Ар шъыпкъэ, еӏо Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ, яӏоф аухыгъэу загъэпсэфыщт, сыда пӏомэ яшӏушӏагъэхэр агъотыжьыщтых. Хыныгъор къэсыгъэу мэлэӏичхэм лэжьыгъэр къызэрахырэр. Етӏанэ сызэплъэм ошъопщэ фыжь слъэгъугъэ. Ошъуапщэм хэсэу Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо фэдэу зыгорэ слъэгъугъэ. Ышъхьэ дышъэм хэшӏыкӏыгъэ тандж телъыгъ, ыӏэкӏи гъупчъэ чан горэ ыӏыгъыгъ. Етӏанэ нэмыкӏ мэлэӏич горэ Тхьэм иунэшхо къычӏэкӏи, ошъуапщэм хэсым мэкъэшхокӏэ риӏуагъ, Гъупчъэр штэри, хы, сыда пӏомэ чӏылъэм илэжьыгъэ къэхъугъ, хыныгъори къэсыгъ. Етӏанэ ошъуапщэм хэсым игъупчъэкӏэ чӏылъэм щихи, чӏылъэм илэжьыгъэ ыугъоижьыгъ. Нэмыкӏ мэлэӏич горэ Тхьэм иунэшхоу уашъом щыӏэм къычӏэкӏыгъ. Ащи гъупчъэ чан горэ ыӏэкӏэ ыӏыгъыгъ. Етӏанэ нэмыкӏ мэлэӏичэу машӏом тетыгъо фызиӏагъэр къурмэншӏыпӏэм къыӏукӏи, гъупчъэ чаныр зыӏыгъырэм мэкъэшхокӏэ риӏуагъ. Чӏылъэм исэнэ къулэхэм апыт сэнашъхьэхэр къэхъугъэшъ, уигъупчъэ чан штэри, къыпыупкӏых. Етӏанэ мэлэӏичым игъупчъэкӏэ чӏылъэм щыӏэ сэнашъхьэхэр къыпыупкӏыхи, Тхьэм игубж исэнэ фэзэлъэшхо ритэкъуагъэх. Къэлэшхом ыкӏыб щыӏэ сэнэ фэзалъэм сэнашъхьэхэр щафызыгъэх, шыхэр яшхоӏумэ анэсэу стадие минрэ шъихрэ икӏыхьагъэу сэнэ фызалъэм лъы къыдэкӏыгъ. Япшӏыкӏутфэнэрэшъхь. Мэлаӏичхэм аужырэ къинышхохэр къызэрахьыхэрэр. Ащ нэужым нэмыкӏ нэшанэ ин ыкӏи гъэшӏэгъон уашъом щыслъэгъугъ. Мэлаӏичиблымэ аужырэ къинышхуиблыр къахьыхэу слъэгъугъэ. Ахэмкӏэ Тхьэм игубж ухыгъэ мэхъу. Етӏанэ зэхэкӏухьэгъэ машӏомрэ апчымрэ ахэшӏыкӏыгъэу хым итеплъэ иӏэу зыгорэ слъэгъугъэ. Хьэкӏэ-къокӏэжъым ащ ышъо теплъэм, ащ ыцӏэ ипчъагъэм атекӏогъэгъэ цӏыфхэр апчым хэшӏыкӏыгъэ хым ӏутыгъэх. Тхьэм аритыгъэ шыкӏэпщынэхэр аӏыгъхэу ежъыухэзэ, пегъымбар Мусэу Тхьэм фэлажьэрэмрэ Шъынэмрэ яорэд къаӏощтыгъ. О лъэкӏыныгъэшхор зэкӏэ зиӏэ Зиусхьанэу Тхьэр, ӏофхэу бгъэцакӏэхэрэр ӏофышхох ыкӏи ӏоф гъэшӏэгъоных. Уигъогухэри гъогу зафэх ыкӏи гъогу шъыпкъэх, о цӏыф лъапӏэхэм уряпэчъахь. О, Зиусхьан, къыпщымыщынэрэ цӏыфи, щытхъушхо къыпфэзымышӏырэ цӏыфи зи щыӏэп. Сыда пӏомэ лъэпӏэ закъоу щыӏэр оры, шъыпкъагъэкӏэ хьыкум зэрэпшӏырэр нафэ зэрэхъугъэм пае, лъэпкъ пстэури уапашъхьэ ихьанхэшъ, уагъэлъэпӏэщт. Етӏанэ сызэплъэм, Тхьэм иунэшхоу шыхьатныгъэм ичэтэнгъэӏагъэ ӏухыгъэу уашъом щыслъэгъугъ. Мэлэӏичхэу къинышхуиблыр къэзыхьыхэрэр Тхьэм иунэшхо къычӏэкӏыгъэх. Щыгъын фыжьыбзэхэр лыдхэу ащыгъыгъэх, дышъэм хэшӏыкӏыгъэ бгъэрылъхэри абгъэхэм арылъыгъэх. Етӏанэ ӏэгубжъиблэу дышъэм хэшӏыкӏыгъэхэу Тхьэу егъашӏэм щыӏэщтым игубж зэрытхэр псэушъхьиплӏымэ язырэм мэлэӏичиблымэ аритыгъэх. Тхьэм ищытхъушхорэ илъэкӏыныгъэшхорэ яӏугъо Тхьэм иунэшхо чӏизы хъугъэ. Мэлэӏичиблымэ къахьырэ къинышхуиблыр еухыфэ, цӏыф Тхьэм иунэшхо чӏэхьан ылъэкӏыгъэп. Япшӏыкӏухэнэрэшъхь. ӏэгубжъэхэу Тхьэм игубж зэрытхэр. Етӏанэ мэкъэшхо горэ Тхьэм иунэшхо къычӏэӏукӏэу мэлэӏичиблым къариӏоу зэхэсхыгъ, Шъукӏуи, Тхьэм игубжэу ӏэгубжъиблым арытыр чӏылъэм тешъукӏ. Апэрэ мэлэӏичыр кӏуи, иӏэгубжъэ итыр чӏылъэм тырикӏагъ. Джащыгъум хьэкӏэ-къокӏэжъым итамыгъэ зынатӏэ тедзэгъэ цӏыфхэу ащ ышъо теплъэ зыгъэлъапӏэхэрэм гущыкӏыгъохэу щын зыхэлъ уӏагъэхэр ателъ хъугъэ. Ятӏонэрэ мэлэӏичми иӏэгубжъэ итыр хым хикӏагъ. Ащ дэжьым хыр цӏыф лӏагъэм ылъ фэдэу хъуи, хым хэсхэу псэ зыпыт пстэури лӏагъэ. Ящэнэрэ мэлэӏичми иӏэгубжъэ итыр псыхъохэмрэ псынэхэмрэ ахикӏагъ, ахэри лъы хъугъэх, етӏанэ псыхэм тетыгъо афызиӏэ мэлэӏичым мырэущтэу къыӏоу зэхэсхыгъ, О Зиусхьанэу щыӏагъэу ыкӏи щыӏэр, о узаф ыкӏи улъапӏ, арэущтэу хьыкумхэр зэрэпшӏыгъэхэм пае, сыда пӏомэ цӏыф бзаджэхэм уицӏыф лъапӏэхэмрэ уипегъэмбархэмрэ алъ зэрагъэчъагъэм пае лъы ебгъэшъуагъэх, ар ахэмэ яфэшъуаш. Етӏанэ къурмэншӏыпӏэм къиӏукӏэу макъэ горэм къыӏоу зэхэсхыгъэ, Ары, о Лъэкӏыныгъэшхор зэкӏэ зиӏэ Зиусхьанэу Тхьэр цӏыфхэм хьыкум зэрэтепшӏыхьэрэр шъыпкъэ ыкӏи зафэ. Яплӏэнэрэ мэлэӏичми иӏэгубжъэ итыр тыгъэм тырикӏагъ. Тыгъэми машӏокӏэ цӏыфхэр ыгъэстынхэу фит хъугъэ. Арэущтэу зэхъум тыгъэм цӏыфхэр фэбэгъэшхокӏэ ыгъэстыгъэх. Ахэр мы къинышхомэ тетыгъо афызиӏэ Тхьэм ыцӏэ ехъоныгъэх, япсэкӏодшӏагъэхэм афыкӏэмыгъожьыгъэхэу Тхьэм щытхъу фашӏынэуи адагъэп. Етӏанэ ятфэнэрэ мэлэӏичым иӏэгубжъэ итыр хьакӏэ-къокӏэжъым итӏысыпӏэ тырикӏагъ. Джащыгъум хьакӏэ-къокӏэжъым итетыгъо ычӏэгъ чӏэт цӏыфхэм шӏункӏыгъэ къатехьагъ. Узышхо зэряӏэм пае цӏыфхэр абзэгухэм яцэкъэжьыщтыгъэх, къинэу ащэчыгъэхэмрэ уӏагъэхэу ателъыгъэхэмрэ апае уашъом щыӏэ Тхьэм ехъоныгъэх, а ӏофхэми афыкӏэгъожьыгъэхэп. Етӏанэ яхэнэрэ мэлэӏичым иӏэгубжъэ итыр Евфрат псыхъошхом хикӏагъ. Джащыгъум тыгъэ къыкъокӏыпӏэмкӏэ къикӏырэ пачъыхьэхэм гъогу аритынэу псыхъошхор гъугъэ. Ащ нэужым блэгъожъым ыжэ, хьэкӏэ-къокӏэжъым ыжэ, пегъымбар нэпцӏым ыжэ, хьантӏаркъохэм афэдэхэу джынэпцӏищ ӏае къыжэдэкӏэу слъэгъугъэ. Мыхэр нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэр къэзыгъэлъагъорэ джынапцӏэх. Лъэкӏыныгъэшхор зэкӏэ зиӏэ Тхьэм имэфэшхо зэонхэу, тыдэкӏи дунаим ипачъыхьэхэм адэжь кӏохэзэ аугъоих. Исус еӏо, Мары, амышӏахэу тыгъуакӏом фэдэу сыкъэкӏощт, цӏыфхэм алъэгъоу пцӏанэу ыкӏи укӏытэжьэу къымыкӏуахьыным пае, мычъыеу ыкӏи сакъэу зищыгъынхэр зыухъумэрэр сыхьатмафэ ежьагъ. Етӏанэ джуртыбзэкӏэ Армагеддон зыцӏэ чӏыпӏэм а джынапцӏэхэм пачъыхьэхэр щаугъоигъэх. Етӏанэ яблэнэрэ мэлэӏичым иӏэгубжъэ итыр жьыбгъэм хикӏагъ. Джащыгъум Тхьэм иунэшхо чӏэт тӏысыпӏэ лъапӏэм мэкъэшхо горэ къиӏукӏи къыӏуагъ, ӏофыр ухыгъэ. Етӏанэ пчыкӏэхэр къэлъэгъуагъэх, шыблэ гъогъо мэкъэшхохэри къэӏугъэх, чӏылъэри лъэшэу къэсысыгъ. Цӏыфхэр дунаим къызтехьагъэхэм щегъэжьагъэу чӏылъэр ащ фэдэу егъашӏэми сысыгъэп. Арэущтэу къэлэшхор щэу зэхэкӏыгъ, хымэ лъэпкъхэм якъалэхэри зэхэтэкъуагъэх. Тхьэм къэлэшхоу Вавилон ицӏыфхэр ыгу римыгъэкӏыжьхэу ежь ишъуалъэ ит сэнэпсым ригъэшъуагъэх. Тхьэм игубжышхо исэнэпс дыдж ары зэригъэшъуагъэхэр. Хыгъэхъунэ пстэури кӏодыгъэх, ӏуашъхьэхэри агъотыжьыгъэхэп. Ошъу цэшхохэр уашъом къехыхи цӏыфмэ къатефагъэх. Зы ошъуцэр кило шъэныкъо фэдиз ионтэгъугъэу щытыгъ. Ошъухэм цӏыфмэ къин зэрарагъэщэчыгъэм пае цӏыфхэр Тхьэм ехъоныгъэх, сыда пӏомэ а къиныр боу къинышхуагъ. Япшӏыкӏублэнэрэшъхь. Хьэкӏэ-къокӏэжъым тес бзылъфыгъэр. Етӏанэ ӏэгубжъиблыр зыӏыгъырэ мэлэӏичиблым язырэр къакӏуи мырэущтэу къысиӏуагъ. Мо къакӏо, Тхьэм бзылъфыгъэ хэтэкӏошхоу псыбэмэ аӏутым къинэу тырилъхьащтыр озгъэлъэгъущт. Дунаим ипэчъахьэхэм а бзылъфыгъэм зинэ дашӏагъ, ащ изинэ исэнэпсыкӏэ чӏылъэм тет цӏыфхэри утэшъуагъэх. Ащ нэужым Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ къысфехи, мэлэӏичым шъоф нэкӏым сищагъ. Ащ дэжьым хьэкӏэ-къокӏэжъ плъыжь чӏапцӏэм тесэу бзылъфыгъэ горэ щыслъэгъугъ. А хьэкӏэ-къокӏэжъым Тхьэм зэрехъонырэ цӏэхэр боу темыфэжьхэу телъыгъэх, шъхьибли пытыгъ, бжъэкъуипшӏи тетыгъ. Бзылъфыгъэм щыгъынхэу щыгъыгъэхэр плъыжьыбзэуи плъыжь чӏапцӏэуи щытыгъэх. Дышъэмкӏи, мыжъо лъапӏэхэмкӏи, налмэс-налкъутэхэмкӏи зигъэкӏэрэкӏагъэу щытыгъ. Гущыкӏыгъохэмрэ изинэ шӏоигъэрэ изхэу дышъэм хэшӏыкӏыгъэу шъуалъэ горэ ыӏыгъыгъ. Ынатӏи цӏэ горэ тетхагъ. Мыр шъэфы. Мыр Вавилонышхоу бзылъфыгъэ хэтэкӏо псэухэмрэ чӏылъэм игущыкӏыгъохэмрэ ян. А бзылъфыгъэр Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэмрэ Исус шыхьат фэхъугъэхэмрэ алъыкӏэ утэшъуагъэу слъэгъугъэ. А бзылъфыгъэр зысэлъэгъум лъэшэу згъэшӏэгъуагъэ, джащыгъум мэлэӏичым мырэущтэу къысиӏуагъ, Сыда зыкӏэбгъэшӏагъорэр? Бзылъфыгъэмрэ ар зытес хьэкӏэ-къокӏэжъэу шъхьибл зыпытэу бжъэкъуипшӏи зытетымрэ къарыкӏырэр къыосӏон, хьэкӏэ-къокӏэжъэу плъэгъурэр щыӏагъ, ау джы щыӏэжьэп. Чӏылъэм икуупӏэу чӏэ зимыӏэм къычӏэкӏыщт, икӏодыпӏэ кӏоным пае. Дунаим тет цӏыфхэу Тхьэм дунаир къызегъэхъум къыщегъэжьагъэу мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ зыгъотыщтхэм ацӏэхэр зэрыт тхылъым чӏылъэм тет. Цӏыфхэу зыцӏэхэр имытхэм а хьэкӏэ-къокӏэжъыр залъэгъукӏэ агъэшӏэгъощт, сыда пӏомэ хьэкӏэ-къокӏэжъыр щыӏагъ, джы щыӏэжьэп, ау къэлъэгъожьыщт. Зэхэшӏыкӏыныгъэ зиӏэ акъыл цӏыфмэ ярэӏ. А шъхьиблымэ къарыкӏырэр бзылъфыгъэр зытес ӏошъхьиблыр ары. Ащ нэмыкӏэу а шъхьиблымэ къарыкӏырэр пачъыхьиблыр ары. А пачъыхьэхэм ащыщхэу тфыр къефэхыгъэх, зыр щыӏ, зыри джыри къэкӏуагъэгоп. Ари къызыкӏокӏэ тӏэкӏурэ тетыгъо иӏэщт. Хьэкӏэ-къокӏэжъэу щыӏагъэу джы щымыӏэжьым къикӏырэр яенэрэ пачъыхьэр ары. Ар пачъыхьиблымэ ащыщ, икӏодыпӏи мэкӏожьы. Бжъэкъуипшӏэу плъэгъугъэхэм къарыкӏырэр джыри тетыгъо зымыгъотыгъэ пачъыхьипшӏыр ары. Ахэр хьэкӏэ-къокӏэжъым игъусэхэу зы сыхьат закъокӏэ пачъыхьэ тетыгъо агъотыщт. Ахэмэ ягухэлъ зы, ялъэкӏыныгъи ятетыгъуи хьэкӏэ-къокӏэжъым ратыщт. Ахэр Шъынэм къезэощтых, ау Шъынэр ахэмэ атекӏощт. Сыда пӏомэ ар зиусхьанхэм я Зиусхьаныжь, пачъыхьэхэми япачъыхьэжь. Ежьыр къызэджэгъэ цӏыфхэу къыхихыгъэхэу ежьым фэшъыпкъэхэр игъусэщтых. Етӏанэ мэлэӏичым мырэущтэу къысиӏуагъ. Бзылъфыгъэ хэтакӏор зыдэщыӏэрэ псыбэу плъэгъугъэхэм къарыкӏырэр цӏыф купышхохэри, хэгъэгухэри, лъэпкъхэри, бзэхэри ары. Плъэгъугъэ хьэкӏэ-къокӏэжъымрэ бжъэкъуипшӏымрэ бзылъфыгъэ хэтакӏор ауджэгъущт. Ащ иӏэ пстэури тырахынхэшъ, пцӏанэу къагъэнэщт, ыпкъи ашхыщт, къэнагъэри машӏокӏэ агъэстыщт. Сыда пӏомэ Тхьэм игухэлъ агъэцэкӏэнэу агухэм къарилъхьагъ. Арэущтэу Тхьэм игущыӏэхэр къэшъыпкъэжьыфэ, ахэмэ ягухэлъ зы зэдашӏэу ятетыгъо хьэкӏэ-къокӏэжъым ратыщт. Бзылъфыгъэу плъэгъугъэм къикӏырэр къэлэшхоу дунаим ипачъыхьэхэм тетыгъо афызиӏэр ары. Япшӏыкӏуенэрэшъхь. Тхьэм Вавилон къэлэшхор зэрэзэхикъутэрэр. Ащ нэужым нэмыкӏ мэлэӏич горэ уашъом къехэу слъэгъугъэ. Тетыгъошхо иӏагъ, нэфынэшхоу къэзыуцуахьыгъэми дунаир къыгъэнэфыгъ. Лъэкӏыныгъэ зиӏэ макъэкӏэ мырэущтэу къыӏуагъ, Къэлэшхор зэхакъутагъ! Къэлэшхоу Вавилон зэхакъутагъ, джынэхэм яунэ хъугъэ, сыд щыщрэ джынэпцӏэ ӏайхэми, гущыкӏыгъо бзыу шӏойхэми япсэупӏэу хъугъэ, сыда пӏомэ а къэлэшхом ехъопсэныгъэ ӏаехэмрэ изинэрэ ясэнэпскӏэ лъэпкъ пстэури ыгъэутэшъуагъэх. Дунаим ипачъыхьэхэми а къэлэшхом зинэ дашӏагъ. А къэлэшхор мы дунаим имылъкухэмкӏэ нэй-псэеу зэрэщытыгъэм пае дунаим ишэн щэфакӏохэр баи хъугъэх. Етӏанэ уашъом къиӏукӏэу нэмыкӏ макъэ горэм мырэущтэу къыӏоу зэхэсхыгъэ, Шъо, сицӏыфхэр, а къэлэшхом ипсэкӏодхэмкӏэ ӏахьэ шъуимыӏэным паий, къинышхоу ыщэчыщтхэр шъумыщэчынхэм паий а къалэм шъукъыдэкӏ, сыда пӏомэ а къалэм ипсэкӏодхэр зэтелъхьагъэхэу уашъом нэсыгъэх. Бзэджагъэу ышӏагъэхэри Тхьэм ыгу икӏыжьыщтхэп. А къалэр шъо Къызэрэжъудэзекӏуагъэм фэдэу шъори ащ шъудезекӏожь, ащ бзэджагъэу ышӏагъэхэр фэдитӏоу ешъушӏэжь. Сэнэпсэу шъуишъуалъэ къышъуфыригъэхъуагъэм идыджыгъэ фэдитӏоу сэнэпс дыдж ишъуалъэ фижъугъэхъожь. Щытхъушхорэ баиныгъэшхорэ ежь зэрэзыфигъэшъошагъэм фэдэу, къин щэчыныгъэрэ гукъаорэ ежъугъэгъотыжь. Сыда пӏомэ ыгукӏэ мырэущтэу еӏо. Сэ сыпачъыхьэ бзылъфыгъэу мыщ дэжьым сыщыс. Сэ шъузабэу сыщытэп, шъыгъоныгъи ныбжьи слъэгъущтэп. Ащ пае зы мафэкӏэ къинышхохэм ахэфэщт, лӏэныгъи, шъыгъоныгъи, гъабли. Машӏомкӏи стыжьыщт, сыда пӏомэ Зиусхьан Тхьэу а къалэм хьыкум тезышӏыхьэрэм лъэкӏыныгъэшхо иӏ. Дунаим ипачъыхьэхэу зинэ дэзышӏагъэхэу ибаиныгъэшхокӏэ дэпсэухэрэм а къэлэшхор зыгъэстырэ машӏом иӏугъо залъэгъукӏэ гъыщтых ыкӏи пыхьащтых. А къэлэшхом къинышхоу ыщэчрэм пае а пачъыхьэхэр щынагъом хэфэщтых, чыжьэу щытхэу мырэущтэу къаӏощт. О Вавилон къэлэшхоу лъэкӏыныгъэ зиӏэр, сыхьатмыгъо уежьагъ, сыхьатмыгъо уежьагъ, сыда пӏомэ зы сыхьаткӏэ уифэшъуашэ уагъэпщыныжьыгъ. А къэлэшхор Тхьэм зэрэзэхикъутагъэм пае, дунаим ищэн-щэфакӏохэр гъыщтых ыкӏи шъыгъощтых, сыда пӏомэ ахэмэ ащэхэрэр зыми ыщэфыжьхэрэп, ядышъи, ятыжьыни, ямыжъо лъапӏэхэри, яналмэс-налкъутэхэри зыми ыщэфыжьхэрэп, чэтэнхэри, шэкӏ плъыжьыбзэхэри, шэкӏ плъыжь чӏапцӏэхэри, данэхэри зыми ыщэфыжьхэрэп, мэӏэшӏу зыпихырэ пхъэхэри, Яӏэшӏагъэхэу пыл къупшъхьэм, пхъэ лъапӏэм, гъуаплъэм, гъучӏым, мраморым ахэшӏыкӏыгъэхэри зыми ыщэфыжьхэрэп. Мэӏэшӏу зыпихырэ уцхэу цинамон, смирнэ, ладан зыцӏэхэри, мэӏэшӏу зыпихырэ дагъэри, сэнэпсри, зейтун дагъэри, Хьаджыгъэ дэгъури, коцыри зыми ыщэфыжьхэрэп. Былымхэри, мэлхэри, шыхэри, кухэри зыми ыщэфыжьхэрэп, пщылӏхэри зыми ыщэфыжьхэрэп. Етӏанэ щэн-щэфакӏохэм а къэлэшхом мырэущтэу раӏощт, Пхъэшъхьэ-мышъхьэхэу узкӏэхъопсыгъэхэр о пшӏокӏодыгъэх, уимылъкушхорэ уищытхъушхорэ зэкӏэ пшӏокӏодыгъэх, ныбжьи бгъотыжьыщтхэп. Щэн-щэфакӏохэу ахэр къэлэшхом щащэхэзэ баи хъугъэхэр, къэлэшхом икъинышхо ыщэчырэм пае щынагъом хэфагъэхэу чыжьэу щытыщтых, гъыхэзэ, шъыгъохэзэ мырэущтэу аӏощт. О къэлэшхор бзылъфыгъэм уфэдэу чэтэныр, шэкӏ плъыжьыбзэр, шэкӏ плъыжьы чӏапцӏэ пщыгъыхэу, дышъэкӏэ, мыжъо лъапӏэхэкӏэ ыкӏи налмэс-налкъутэхэмкӏэ зыбгъэкӏэрэкӏагъ. Сыхьатмыгъо уежьагъ, сыхьатмыгъо уежьагъ. Сыда пӏомэ а мылъкушхор зэкӏэ зы сыхьаткӏэ а къалэм шӏокӏодыгъ. Къухьэхэм ятхьаматэ пстэухэри, къухьэмкӏэ зекӏорэ пстэухэри, къухьэмэ ащылажьэрэ пстэухэри чыжьэу щытыщтых. А къэлэшхор зыстырэ машӏом иӏугъо залъэгъукӏэ аӏощт, А къэлэшхом фэдэ къэлэшхо зи щыӏагъэп. Гъыхэзэ, шъыгъохэзэ ягукъао пае ашъхьэхэм сапэ атыратэкъощт ыкӏи куощтых. О къэлэшхор, сыхьатмыгъо уежьагъ, сыхьатмыгъо уежьагъ! О уимылъкукӏэ хым къухьэ щызиӏэ пстэури баи хъугъэх, зы сыхьаткӏэ зэкӏэ пшӏокӏодыгъ. А къэлэшхор Тхьэм зэрэзэхикъутагъэм пае, шъо уашъори, апостолхэри, пегъымбархэри, Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэри шъугушӏу, сыда пӏомэ бзэджагъэу къышъуишӏагъэр Тхьэм а къалэм ригъэпщыныжьыгъ. Етӏанэ кӏуачӏэ зиӏэ мэлэӏич горэм шъхьал мыжъом фэдэу мыжъошхо горэ къыӏэти, хым хидзи, мырэущтэу ыӏуагъ, Вавилон къэлэшхор ащ фэдэ кӏочӏэшхокӏэ къырадзыхыщт, ныбжьи агъотыжьыщтэп. Шыкӏэпщынэм, къамылым, бжъэмыем амакъэхэри, орэд макъэхэри а къэлэшхом щызэхахыжьыщтхэп. Сыд щыщырэ ӏэшӏагъэ зиӏэри а къэлэшхом щылэжьэжьыщтэп. Шъхьал мыжъо макъэри а къэлэшхом щызэхахыжьыщтэп, остыгъэ нэфыни а къэлэшхом щыблэжьыщтэп, шъаомрэ нысэмрэ амакъэхэри ащ щызэхахыжьыщтэп. А къэлэшхом ищэн-щэфакӏохэр мы дунаим ицӏыф инхэм ащыщыгъэх. Иушхъуахьыныгъэ лъэпкъ пстэури ыгъэгъуащэщтыгъ, пегъымбархэм алъ, Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм алъ, цӏыфхэм чӏылъэм щаукӏыгъэ цӏыф пстэуми алъ а къэлэшхом щагъотыгъ. Япшӏыкӏубгъонэрэшъхь. Ащ нэужым уашъом щыӏэ купышхо горэм ымэкъэшхо фэдэ мэкъэшхо горэм къыӏоу зэхэсхыгъ. Алелуя! Тхьэр ары тымыкӏодэу тыкъэзыгъэнэжьырэр, щытхъушхори лъэкӏыныгъэшхори ежьым ий, цӏыфхэм хьыкум зэратришӏыхьэрэр шъыпкъэ ыкӏи зафэ, сыда пӏомэ бзылъфыгъэ хэтэкӏошхоу зизинэ шӏэнымкӏэ дунаир зыгъэкӏодыжьыщтыр ащ ыгъэмысагъ, Тхьэм ежьым фэлажьэрэ цӏыфхэм алъэу а бзылъфыгъэ хэтэкӏошхом ыгъэчъагъэр ригъэпщыныжьыгъ. Джыри Зэ а купышхор къэджагъ: Алелуя! А къэлэшхор зыстырэ машӏом иӏугъо егъашӏэм къыпихэу уашъом дэкӏоещт. Етӏанэ тхьамэтэ нахьыжъхэу тӏокӏырэ плӏырэмрэ псэушъхьиплӏымрэ чӏым зырадзыхи, тӏысыпӏэ лъапӏэм тес Тхьэр агъэлъапӏэзэ аӏуагъ, Амин! Алелуя! Джащыгъум тӏысыпӏэ лъапӏэм къиӏукӏэу макъэ горэм къыӏуагъ, Шъо Тхьэм фэлэжьэрэ цӏыф пстэуми, шъо Тхьэм ищынагъо зыгу илъхэм, цӏыкӏуми иными ти Тхьэ щытхъушхо фэшъушӏ. Етӏанэ цӏыф купышхом ымэкъэшхо, псышхо къиугъабэмэ амэкъэшхо, шыблэм игъогъо мэкъэшхомэ афэдэ мэкъэшхохэм мырэущтэу къаӏоу зэхэсхыгъ, Алелуя! Лъэкӏыныгъэшхор зэкӏэ зиӏэу ти Зиусхьанэу Тхьэм тетыгъошхо зэриӏэр къыгъэнэфагъ. Тыжъугъэгушӏу ыкӏи тыжъугъэтхъэжь, щытхъушхуи фэтэжъугъэшӏ, сыда пӏомэ Шъынэм икъэщэгъу къэсыгъ, шъхьэгъусэу хъущт пшъашъэм зигъэхьазырыгъ, чэтэн лыдэу ыкӏи къабзэу зыщилъэнэу мэлаӏич горэм Шъынэм шъхьагъусэу хъущт пшъашъэм ритыгъ. Чэтэным къикӏырэр Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм яшъыпкъагъ ары. Етӏанэ мэлаӏичым къысиӏуагъ, Мыхэр тхых. Шъынэм инысащэ къыригъэблэгъагъэхэр сыхьатмафэ ежьагъэх. Етӏани къысиӏуагъ, Мыхэр Тхьэм игущыӏэ шъыпкъэх. Джащыгъум згъэлъэпӏэнэу мэлаӏичым ылъакъохэм адэжь зесдзыхыгъ. Ау ащ къысиӏуагъ, Арэущтэу умышӏы, оррэ пшыхэу Исус шыхьат фэхъугъэхэмрэ сышъуигъусэу сэри Тхьэм сыфэлажьэ. Тхьэр ары бгъэлъэпӏэн фаер, сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэхэр пегъымбармэ агухэм къарилъхьэхи, къызфаригъэӏуагъэхэр Исус ехьылӏэгъэ къэбарышӏур къаӏотэныр ары. Шы фыжьым тесыгъэхэр. Етӏанэ уашъор зэӏухыгъэу слъэгъугъэ, сызэплъэм, шы фыжь горэ къэлъэгъуагъ. Шым тесым шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфэу ущыгугъышъунэу щытымкӏэ еджэхэу раӏо. Шъыпкъагъэкӏэ хьыкум ешӏы ыкӏи мэзао. Ынэхэри мэшӏотхъуабзэм фэдагъэх, ышъхьи пачъыхьэ тандж ӏаджи телъыгъэх, ежь нэмыкӏ зыми ымышӏэу цӏэ горэ ынатӏэ тетхагъэу щытыгъ. Лъым хэгъэуагъэу джэнэ кӏыхьэ щыгъыгъ, ащ ыцӏэр Тхьэм игущыӏ. Шы фыжьхэм атесхэу чэтэн фыжь къабзэхэмкӏэ фэпагъэхэу уашъом идзэхэр ащ лъыкӏощтыгъэх. Лъэпкъхэм зэряощт сэшхо чан ыжэ къыдэкӏэу щытыгъ. Лъэпкъхэр гъучӏ бэщкӏэ ыгъэӏорышӏэщтых, лъэкӏыныгъэшхор зэкӏэ зиӏэ Тхьэм игубжышхо исэнэ фызалъэм сэнашъхьэхэр рифызэщтых. Пачъыхьэхэм япачъыхьажь, зиусхьанхэми я Зиусхьаныжь зыфаӏорэ цӏэр ишъошэ кӏыхьи ыкохэми атетхагъэу щытыгъ. Етӏанэ тыгъэм хэтэу зы мэлаӏич горэ слъэгъугъэ. Ошъогум щыбыбырэ бзыу пстэуми мэкъэшхокӏэ мырэущтэу ариӏуагъ, Тхьэм иешхо-ешъошхо пае шъузэрэугъои шъукъеблагъ. Пачъыхьэхэм ал, дзэ пащэшхохэм ал, лъэкӏыныгъэ зиӏэ цӏыфхэм ал, шыхэм ал, шыухэм ал, шъхьафитми, пщылӏми, цӏыкӏуми, инми, цӏыф пстэуми ал шхыным пае. Етӏанэ хьэкӏэ-къокӏэжъыр дунаим ипачъыхьэхэр ядзэхэр слъэгъугъэх. Ахэр шым тесымрэ идзэмрэ язэонхэу зэрэугъоигъэх. Ау шым тесымрэ идзэрэ хьэкӏэ-къокӏэжъри пегъымбар нэпцӏэу ащ ыпашъхьэ нэшэнэ гъэшӏэгъонхэр щызыгъэлъэгъуагъэри аубытыгъэх. А нэшанэхэмкӏэ хьэкӏэ-къокӏэжъым цӏыфхэу ежь итамыгъэ зытедзагъэхэу ышъо теплъи зыгъэлъапӏэхэрэр дихьыхыгъагъэх. Шым тесымрэ идзэрэ хьэкӏэ-къокӏэжъри пегъымбар нэпцӏри заубытыхэ ужым, а тӏури псаухэу тхъомзашхъом имашӏокӏэ стырэ хым хадзагъэх. Къэнагъэхэри шым тесым ежьым ыжэ къыдэкӏырэ сэшхомкӏэ ыукӏыгъэх, бзыухэми зэкӏэ ахэмэ алкӏэ загъэшхэкӏыгъ. Ятӏокӏэнэрэшъхь. Илъэс минхэр. Етӏанэ уашъом къехэу мэлаӏич горэ слъэгъугъэ. Чӏылъэм икуупӏэу чӏэ зимыӏэм иӏункӏыбзи блэрыпс ин гори ыӏыгъыгъэх. Блэгъожъыр, а блэжъэу иблыскӏэ е шэйтанкӏэ заджэхэрэр ыубыти илъэс минкӏэ рипхыгъ. Чӏылъэм икуупӏэу чӏэ зимыӏэм чӏидзи ыгъэпытэжьи, мыхъури тыридзагъ, илъэс миныр текӏыфэ лъэпкъхэр ымыгъэпцӏэнхэм пае. А илъэс миным ыуж охътэ макӏэкӏэ шъхьафитыныгъэ иӏэнэу атӏупщыжьын фае. Етӏанэ тхьэмэтэ тӏысыпӏэхэри, а тӏысыпӏэхэм атес цӏыфхэу адрэ цӏыфхэм хьыкум атезышӏыхьанхэу Тхьэм тетыгъо зэритыгъэхэри слъэгъугъэх. Исус шыхьат зэрэфэхъугъэхэм ыкӏи Тхьэм игущыӏэхэр цӏыфхэм зэрарагъэӏугъэхэм пае, Зышъхьэ паупкӏыгъэхэм апсэхэри слъэгъугъэх. Ахэмэ хьэкӏэ-къокӏэжъымрэ ышъо теплъэрэ агъэлъэпӏэгъагъэхэп, анатӏэхэми аӏэхэми хьэкӏэ-къокӏэжъым итамыгъэ атырадзэнэу адэгъагъэп. Ахэр къэпсэужьхи, Христос игъусэхэу илъэс миным къыкӏоцӏ тетыгъо яӏэ хъугъэ. А илъэс миныр зэтекӏыфэ адрэ къэнэгъэ лӏагъэхэр къэпсэужьыгъэхэп. Мыхэр ары апэрэхэу лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыгъэхэр. Апэрэхэу лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыгъэхэр лъапӏэх ыкӏи сыхьатмафэ ежьагъэх. Ятӏонэрэ лӏэныгъэм иягъэ ахэмэ аригъэкӏынэу лъэкӏыныгъэ иӏэп. Ахэр Тхьэмрэ Христосрэ афэлэжьэрэ дин пащэхэу щытыщтых, Христоси игъусэхэу илъэс миным къыкӏоцӏ тетыгъо яӏэщт. Шэйтаным зэрэтекӏохэрэр. А илъэс миныр зытешӏэхэкӏэ, шэйтаныр хьапсым къычӏатӏупщыкӏыжьыщт. Ар кӏонышъ, чӏылъэм ылъэныкъуиплӏ щыӏэ лъэпкъхэу Гогрэ Магогрэ зыфаӏохэрэр ыгъэпцӏэщтых. Ахэр зэонхэм пае ыугъоищтых, ахэмэ япчъагъэ хым ипшахъо фэдизыщт. Арэущтэу чӏылъэм ишъомбгъуагъэ зэлъаубытызэ кӏохи, Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм яуцупӏэу Тхьэм шӏу ылъэгъурэ къэлэшхор къауцухьагъ. Ау машӏор уашъом къехи ахэр ыгъэкӏодыгъэх. Шэйтанэу ахэр зыгъэпцӏагъэр машӏорэ тхъомзашхъорэкӏэ стырэ хым хадзагъ. А хым хьакӏэ-къокӏэжъри пегъымбар нэпцӏри хадзэгъагъэх. А хым чэщи мафи егъашӏэм къинышхор щащэчыщт. Тхьэм цӏыфхэм хьыкум зэратришӏыхьэрэр. Етӏанэ тӏысыпӏэ лъэпӏэ фыжь инымрэ ащ тесымрэ слъэгъугъэх. Тӏысыпӏэ лъапӏэм тесым ыпашъхьэ чӏылъэри уашъори зэдэкӏодыгъэх, чӏыпӏи къафэнэжьыгъэп. Цӏыф лӏагъэхэр, цӏыкӏуи ини, тӏысыпӏэ лъапӏэм ыпашъхьэ щытхэу слъэгъугъэх. Мэлаӏичхэм тхылъ горэхэр зэгуахыгъэх, нэмыкӏ тхылъэу мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ зыгъотыщтхэм ацӏэхэр зэрытыр зэгуахыгъ. Тӏысыпӏэ лъапӏэм тесым лӏагъэхэм ӏофэу ашӏагъэхэу а тхылъхэм арытхэм атетэу хьыкум атришӏыхьагъ. Хым цӏыф лӏагъэхэу хэлъыгъэхэр къытыжьыгъэх, лӏэныгъэми лӏагъэхэм ядунаий цӏыф лӏагъэхэу яӏагъэхэр къатыжьыгъэх, тӏысыпӏэ лъапӏэм тесым хэти ышӏагъэхэм атетэу хьыкум тыришӏыхьагъ. Етӏанэ мэлаӏичхэм лӏэныгъэри лӏагъэхэм ядунаий машӏокӏэ стырэ хым хадзагъэх. А хэу машӏокӏэ стырэр ятӏонэрэ лӏэныгъэр ары, мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ зыгъотыщтхэм ацӏэхэр зэрыт тхылъым цӏыфхэу зыцӏэхэр рамыгъотагъэхэр машӏокӏэ стырэ хым хадзагъэх. Ятӏокӏырэ зы нэрэшъхь. Ошъуакӏэмрэ чӏылъакӏэмрэ. Етӏанэ ошъуакӏэри чӏылъакӏэри слъэгъугъэх, сыда пӏомэ апэрэ уашъори апэрэ чӏылъэри щыӏэжьыгъэхэп, хыри щыӏэжьыгъэп. Ащ нэужым къэлэшхо лъапӏэу Ерусалимыкӏэр Тхьэм ыдэжь къикӏэу уашъом къехэу слъэгъугъэ. Шъхьагъусэу хъущт пшъашъэм кӏалэм зызэрэфигъэкӏэрэкӏагъэм фэдэу зигъэхьазырыгъэу щытыгъ. Тӏысыпӏэ лъапӏэм къиӏукӏэу мэкъэшхо горэ мырэущтэу къэӏоу зэхэсхыгъ, Мары Тхьэм ипсэупӏэ цӏыфмэ ахэт, Ежьыри ахэсыщт, ахэри ылъэпкъэу хъущтых, Ежь Тхьэри ахэмэ ягъусэщт, я Тхьэуи щытыщт. Ахэмэ анэхэм нэпс пстэури акӏилъэкӏыкӏыжьыщт, лӏэныгъэри щыӏэжьыщтэп, шъыгъонри, гъынри, узри щыӏэжьыщтхэп, сыда пӏомэ ыпэрэ ӏофхэр щыӏэжьхэп. Етӏанэ тӏысыпӏэ лъапӏэм тесым къыӏуагъ. Мары ӏоф пстэури кӏэу сэшӏыжьых, мыхэр тхых, къыпигъэхъожьыгъ етӏанэ, сыда пӏомэ мыхэр ущыгугъышъун гущыӏэ шъыпкъэх. ӏофыр ухыгъэ, къысиӏуагъ етӏанэ, Альфэрэ Омегэрэ, ублапӏэри, кӏэухыри сэры. Псы фалӏэ лӏэрэр щыӏэныгъэ къэзытырэ псынэм ипс щыщ уасэ хэмылъэу езгъэшъощт. Текӏоныгъэр къэзыхьырэм мы пстэури ӏэхьышӏоу къылъысыщт. Сэ ежьым и Тхьэу сыщытыщт, ежьыри сэ скъоу щытыщт. Ау щынэ-къэрабгъэхэм, шӏошъхъуныгъэ зимыӏэхэм, зызыгъэушӏоигъэхэм, цӏыф укӏакӏохэм, зинэ зышӏэхэрэм, ушхъухьаныгъэм пылъхэм, тхьэ нэпцӏ зыгъэлъапӏэхэрэм, пцӏыусхэм, Ахэмэ яӏахьыр машӏорэ тхъомзашхъорэкӏэ стырэ хыр ары, ар ятӏонэрэ лӏэныгъэр ары. Ерусалимыкӏэр. Аужырэ къинышхублыр зэрыт ӏэгубжъиблыр зыӏыгъырэ мэлэӏычиблымэ язырэр къакӏуи къысиӏуагъ, Мо къакӏуи, Шъынэм ишъхьагъусэу хъущт пшъашъэр озгъэлъэгъущт. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ къысфехыгъэу мэлаӏичым ӏошъхьэ лъэгэшхо горэм сыдищэягъ. Тхьэм ыдэжь къикӏэу, уашъом къехэу къэлэшхо лъапӏэу Ерусалим сигъэлъэгъугъэ. А къэлэшхом Тхьэм ищытхъушхо иӏагъ. Кристаллым фэдэ къабзэу, яспис зыцӏэ мыжъо лъапӏэ фыжьым фэдэу лыдыщтыгъ. Къалэм дэпкъ лъэгэшхоу къэлэпчъэ пшӏыкӏутӏу зыхэтыр иӏагъ. Къэлапчъэхэм мэлаӏич пшӏыкӏутӏу аӏутыгъэх. Къэлапчъэхэм Израиль иунэгъо лъэпкъ пшӏыкӏутӏумэ ацӏэхэр атетхагъэхэу щытыгъэх. Тыгъэ къыкъокӏыпӏэмкӏэ къэлэпчъищ, тыгъэкъохьапӏэмкӏи къэлэпчъищ, къыблэмкӏи къэлэпчъищ, темырымкӏи къэлэпчъищ хэтыгъэх. А къалэм идэпкъ лъэпсэ пшӏыкӏутӏу иӏагъ. А лъапсэхэм Шъынэм иапостол пшӏыкӏутӏумэ ацӏэхэр атетхагъэхэу щытыгъэх. Мэлаӏичэу къыздэгущыӏагъэм къалэр, къалэм икъэлапчъэхэр идэпкъ ышынхэм пае, дышъэм хэшӏыкӏыгъэ бэщ шапхъэ ыӏыгъыгъ. Къалэм икӏыхьагъи ишъомбгъуагъи зэфэдизэу щытыгъ. Мэлаӏичым ибэщкӏэ къалэр ышыгъ. Къалэм икӏыхьагъэ стадие 8,000 фэдизэу щытыгъ. Ишъомбгъуагъи илъэгагъи ащ фэдизэу щытыгъ. Мэлаӏичым дэпкъыри ышыгъ, цӏыфмэ зэрашырэм фэдэу мэлаӏичым зешым, дэпкъым ишъомбгъуагъэ ӏэнтэгъуишъэрэ тӏокӏитӏурэ плӏырэ хъугъэ. Дэпкъри яспис мыжъо лъэпӏэ фыжьым хэшӏыкӏыгъагъ. Къалэри апчым икъэбзагъэ фэдэ къэбзагъэ зиӏэ дышъэм хэшӏыкӏыгъагъ. Къалэм идэпкъ лъапсэхэри зэфэшъхьаф мыжъо лъапӏэхэмкӏэ агъэкӏэрэкӏагъэхэу щытыгъэх. Апэрэ лъапсэр яспис зыцӏэ мыжъо лъэпӏэ фыжьым хэшӏыкӏыгъ, ятӏонэрэри сапфир мыжъо шхъуантӏэм хэшӏыкӏыгъ, ящэнэрэри халкидон мыжъо къолэным хэшӏыкӏыгъ, яплӏэнэрэри смарагд мыжъо уцышъуабзэм хэшӏыкӏыгъ, ятфэнэрэри сардоникс мыжъо къолэн лыдым хэшӏыкӏыгъ, яхэнэрэри сердолик мыжъо плъыжь хьаплъым хэшӏыкӏыгъ, яблэнэрэри хризолиф мыжъо гъожьым хэшӏыкӏыгъ, яенэрэри берилл мыжъо уцышъуабзэм хэшӏыкӏыгъ, ябгъонэрэри топаз мыжъо гъожьыбзэм хэшӏыкӏыгъ, япшӏэнэрэри крисопрас мыжъо уцышъом хэшӏыкӏыгъ, япшӏыкӏузэнэрэри гиацинт мыжъо шхъонтӏашъом хэшӏыкӏыгъ, япшӏыкӏутӏонэрэри аметист мыжъо плъыжь чӏапцӏэм хэшӏыкӏыгъ. Къэлэпчъэ пшӏыкӏутӏур налмэс-налкъут пшӏыкӏутӏоу щытыгъэх, къэлапчъэ пэпчъ зы налмэс-налкъутэм хэшӏыкӏыгъ. Къалэм иурам дышъэ къабзэм хэшӏыкӏыгъ, апч узыпхырыплъырэм фэдэу. А къэлэ лъапӏэм Тхьэм зыщелъэӏун унэшхо горэ щыслъэгъугъэп, сыда пӏомэ лъэкӏыныгъэшхор зэкӏэ зиӏэ Зиусхьанэу Тхьэмрэ Шъынэмрэ а къалэм зэрэщыӏэхэм пае а къалэм Тхьэм узщелъэӏун унэшхо горэ ищыкӏагъэу щытыгъэп. А къалэр агъэнэфынэу тыгъэри мазэри ищыкӏагъэхэп, сыда пӏомэ Тхьэм ищытхъушхо а къалэр егъэнэфы, Шъынэри а къалэм нэфынэ фэхъу. Лъэпкъхэри ащ инэфынэ щызекӏощтых, дунаим ипачъыхьэхэми ящытхъушхо а къалэм къыдахьыщт. Мафэрэ ащ икъэлапчъэхэр агъэпытэщтхэп, сыда пӏомэ ащ чэщы хъущтэп. Лъэпкъхэм ящытхъушхорэ ялъытэныгъэшхорэ а къалэм къыдахьыщт. Къэбзэныгъэ зимыӏэр а къалэм дэхьащтэп. Емыкӏу зышӏэрэри, пцӏыусри зи дэхьащтэп. Зыцӏэхэр Шъынэм итхылъ итхэу мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ зыгъотыщтхэм анэмыкӏэу цӏыф зи а къалэм дэхьащтэп. Ятӏокӏырэ тӏунэрэшъхь. Етӏанэ мэлаӏичым щыӏэныгъэ къэзытырэ псым ипсыхъоу кристаллым фэдэу къабзэр къысигъэлъэгъугъ. Тхьэмрэ Шъынэмрэ ятӏысыпӏэ лъапӏэ къикӏэу а къалэм иурам гузэгу итэу ар блэкӏы. А псыхъом ыбгъуитӏукӏэ щыӏэныгъэ къэзытырэ чъыгхэри ӏутых, илъэсым пшӏыкӏутӏо къыпыкӏэу мазэ къэси зэ къыпэкӏэ. А чъыгым ытхьапэхэм лъэпкъхэм яузхэр агъэхъужьых. Тхьэм ынае зыщыфэрэ горэ а къалэм щыӏэщтэп, Тхьэмрэ Шъынэмрэ ятӏысыпӏэ лъапӏэ а къалэм щыӏэщт. Тхьэм фэлажьэхэрэми ежьыр агъэлъэпӏэщт. Ахэмэ Тхьэм ынапэ алъэгъущт, ыцӏи ынатӏэ тетхагъэу щытыщт. Чэщ щыӏэжьыщтэп, остыгъэм инэфыни ящыкӏэгъэжьыщтэп, тыгъэм инэфынэри ящыкӏэгъэжьыщтэп, сыда пӏомэ Зиусхьанэу Тхьэм нэфынэ аритыщт, егъашӏэми тетыгъо яӏэщт. Христос бэ темышӏэу къэкӏожьыщт. Етӏанэ мэлаӏичым мырэущтэу къысиӏуагъ, Мыхэр узщыгугъышъун гущыӏэ шъыпкъэх. Пегъэмбар лъапӏэхэм я Зиусхьанэу Тхьэм бэ темышӏэу къэхъун фэе ӏофхэр ежьым фэлажьэхэрэм аригъэлъэгъунхэм пае, имэлаӏич къыгъэкӏуагъ. Къэдаӏу, къеӏо Исус, бэ темышӏэу сыкъэкӏожьыщт, Тхьэм ыдэжь къикӏыгъэхэу мы тхылъым ит гущыӏэхэу къэхъущт ӏофхэм яхьылӏагъэхэм ядэӏурэр сыхьатмафэ ежьагъ. Сэ сы Иуан, мы ӏофхэр зэхэзыхыгъэу ыкӏи зылъэгъугъэр сэры. Мы ӏофхэр зэхэсхыхэу зысэлъэгъухэрэ ужым ахэр сэзыгъэлъэгъугъэ мэлаӏичыр згъэлъэпӏэнэу ылъакъомэ адэжь зыщесыдзыхыгъ. Арэущтэу умышӏы къысиӏуагъ ащ, орэ пшыхэу пегъымбархэмрэ мы тхылъым итхэр зыгъэцэкӏэрэ цӏыф пстэухэмрэ шъуигъусэу сэри Тхьэм сыфэлажьэ. Тхьэр ары бгъэлъэпӏэн фаер. Тхьэм ыдэжь къикӏыгъэхэу мы тхылъым ит гущыӏэхэу къэхъущт ӏофхэм яхьылӏагъэхэм мыхъур атемыдз, къыпигъэхъожьыгъ етӏанэ, сыда пӏомэ уахътэр къэблэгъагъ. Бзэджагъэ зышӏэрэр бзэджэшӏэным джыри пэрэлъ. Шӏоигъэм пылъыри джыри пэрэлъ, шъыпкъагъэр зыгъэцакӏэрэри шъыпкъагъэр ыгъэцэкӏэным джыри пэрэлъ, зыгу къабзэ цӏыфыми ыгу къабзэ зэпытынэу орэхъу. Къэдаӏу, къеӏо Исус, бэ темышӏэу сыкъэкӏожьыщт, хэти ифэшъошэ ӏахьэ къыздэсэхьы, хэти ышӏагъэм фэшъуашэри естыжьыщт. Альфэрэ Омегэрэ, апэрэри аужырэри, ублапӏэри кӏэухри сэры. Чъыгэу щыӏэныгъэ къэзытырэм къыпыкӏэрэм щыщ ашхынэуи, къэлапчъэхэмкӏэ къалэм дэхьанхэуи фит хъунхэм пае, Тхьэм иунашъохэр зыгъэцакӏэхэрэр сыхьатмафэ ежьагъэх. Ау хьэхэри, ушхъухьаныгъэм пылъхэри, зинэ зышӏэхэрэри, цӏыф укӏакӏохэри, тхьэ нэпцӏхэр зыгъэлъапӏэхэрэри, Хэти мышъыпкъагъэр шӏу зылъэгъоу ар зыгъэцакӏэрэри а къалэм ыкӏыб дэтых. Сэ, Исус, шъуичылыс зэӏукӏэхэм апае мы ӏофхэр къышъуиушыхьатынхэу симэлэӏич къэзгъэкӏуагъ. Пачъыхьэ Даутэ иунэгъо лъэпкъ къытехъукӏыгъэ бын лъапӏэр сэры, нэфшъэгъо жъогъо нэфыри сэры. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэрэ ишъхьагъусэу хъугъэмрэ аӏо, Къакӏо! Ар зэхэзыхырэми къакӏо ерэӏу, хэтми псыфалӏэ лӏэрэр къэрэкӏу, хэт фаеми щыӏэныгъэ къэзытырэ псым щыщ уасэ хэмылъэу ерэшъу. Тхьэм ыдэжь къикӏыгъэхэу мы тхылъым ит гущыӏэхэу къэхъущт ӏофхэм яхьылӏагъэхэр хэтми зэхэзыхырэр зыфэсакъыжьынэу есэӏо. Зы цӏыф горэм мы тхылъым ит гущыӏэхэм зыгорэ ахилъхьэмэ, Тхьэм мы тхылъым зикъэбар ит къинышхохэр ащ тырилъхьащтых. Тхьэм ыдэжь къикӏыгъэхэу мы тхылъым ит гущыӏэхэу къэхъущт ӏофхэм яхьылӏагъэхэм зы цӏыф горэм зыгорэ ахихмэ, Тхьэм а цӏыфым иӏахьышӏу къыӏихыщт, сыда пӏомэ мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ зыгъотыщтхэм ацӏэхэр зэрыт тхылъымкӏи, къэлэ лъапӏэмкӏи, мы тхылъым зикъэбар ит ӏофхэмкӏи Тхьэм а цӏыфым ӏахьэу иӏэр къыӏихыщт. Мы ӏофхэм шыхьатэу афэхъурэм еӏо, Шъыпкъэ, бэ темышӏэу сыкъэкӏожьыщт. Амин! Къэкӏожь, Зиусхьан Исус! Ти Зиусхьанэу Исус Христос ынэшӏу шъо пстэуми къышъущерэф. Амин!